Ekj ran! Ekj ran un jäw nich opp, aus wan eene Wajch. Hey, komt ran met mie! Hia räd wie äwa, woo wie kjennen met Gott derch daut Läwen ranen. Met junt es Eduard Giesbrecht. Ekj weet wohan. Welkom to dise Serie von Ekj ran. Dise Serie, dee wort opp een Jugendcampamento von Impacto Vertical jefilmt, hia en Bolivien. Un de Rädna wia Walter Neufeld. Un daut Thema wort jestalt: Puls, ponte en ritmo. Wie wellen Jesus sien Hoatpuls, ooda sien Hoatschlach hieren. De menschliche Leew, dee haft soo Noppa un Raufa. Jo? Manchmol leew wie, daut brent eefach en onsem Hoat, gaunz von selfst. Daut es noch mea, daut es soo schlemm, wie motten een bät opp de Bricks drekjen, daut wie nich irjent eene Domheit moaken. Soo veleeft. Jo? Dan, wan wie eene Tiet toop sent, opp eemol fangt maun aun, soo aus enne Jewanheit to läwen. Soo aus wan maun de Jewanheit haft, ver däm Äten: Segne, Vater, diese Speise, uns zur Kraft und dir zum Preise. Un kjeena denkjt no, waut hee jebät haft. Jo? Daut toop sennen met de Novia un nohäa, wan maun sikj befriet, es opp eemol bloos soo eene Jewanheit. Okay? Un dan fangt daut Hoat aun, faulsch to woaren. De Bibel sajcht, ons Hoat es faulsch. Ons Hoat es hinjarisch. Ons Hoat säd jistren: Ekj woa mau die leewen. Opp eemol sajcht daut Hoat: Ah, daut es nich soo interessaunt. Daut sent aundre, dee sent mea interessaunt. Dan jeft et eene Entscheidunk. De Entscheidunk, dee finj wie em Psalm, wan de Psalmist sajcht: Low däm Herrn, miene Seel, un vejat nich, waut hee die Goodet jedonen haft. Waut deed hee? Waut deed hee? Hee wist, daut daut sien Hoat daut vejäten wull, waut Gott Goodet jedonen haud. Jo? Soo, enne Leew passieet daut selfst. Jo, ekj mott mien Hoat sajen: Hoat, ekj saj die, du saust Anita leewen. Ekj hab mie doafäa entschäden. Un fa kjeene aundre nich. Unja aule Frues hab ekj mie fa ar entschäden. Soo, ekj saj die, mien Hoat, daut du ar leefst. Okay? Daut es eene Sach, eene Entscheidunk, un dan opp eemol kjemt et wada von selfst. Oba woo maun de Leew connecten kaun aun de Kjwal, daut es bie Gott selfst. Gott haft nich bloos de jeistliche Leew jemoakt. Gott haft uk de seksuelle Leew jemoakt, de Leew, dee sikj tweschen een Poa auntrakjen deit, tweschen een Liebespoa ooda tweschen een Poa Ehelied. Dee haft Gott jeschaufen. Un wan wie met Gott gonen, kjennen wie am bäden, daut hee ons de Leew wada nie moakt. Ooda wie kjennen am froagen, wuarom ons Hoat nich mea leewen well. Waut fa een Trubbel wie haben. Jo? Auf doa waut to beräden es. Ooda auf doa waut to vezeien es. Veleicht waut ons wee jedonen haft un daut ons Hoat sikj opp eemol trigjtrakjen well. Jo? Soo, wan wie met Gott connect sent, Gott haft Leew emma, wiels de Bibel sajcht, daut hab wie aus kjliene Kjinja jelieet, väle von ons weens, Gott es Leew. Gott haft nich mau Leew, hee es Leew. Soo, wan du Gott en dienem Hoat hast, dan hast du Leew. Un dee Leew es jieden Dach nie. Un dan mott maun noch lieren, een Poa, de Sproak von de Leew vom Poatna. Soo, de Mejales, dee wellen, daut wäa bie an es. Daut es daut Läwen lang soo. See wellen met jemaunt toop sennen, nich auleen sennen. De Mana, dee wellen meistens Sex. Daut es an daut Wichtje. Soo, daut es aulmol gaunz veschieden, oba Gott haft ons soo jemoakt. Met dise Veschiedenheit. Wie motten lieren ons to respektieren. Daut eena, ekj mott doaraun denkjen, daut miene Fru daut dollste wudd wellen, daut ekj fa ar Tiet hab. Daut ekj met ar spazia. Nich soo hangonen un vesieekjen mie daut to nämen, waut ekj well. Aunfangen doaräwa notodenkjen, waut kaun ekj doonen, woo spieet see Leew, daut ekj daut doo, woo see Leew spieet. Wan maun nich befriet es, omjedreit, daut seksuelle Läwen jehieet enne Ehe nenn, nich em Liebespoa. Wäa Jeschlajchtsvekjia haft ver de Ehe, dee deit sikj selfst waut stälen, waut Gott am schenkjen well. Hee wacht nich, waut Gott am daut schenkjt. Hee deit sikj daut stälen un daut jeft een Schoden. De Sex buta de Ehe es emma waut stälen, vom aundren waut stälen. Un du woascht emma bestolen. Die woat waut wajchjenomen. Jiedes Mol. Jiedes Mol. Jiedes Mol velieescht du waut. Un dien Wieet jeit emma dolla rauf. Emma weinja Wieet hast du fa die selfst, Respakjt fa die selfst. Jo? Deswäajen, bloos enne Ehe haft de seksuelle Beziehung een Säajen. Kaun maun, wan maun Jeschlajchtsvekjia haft, eena däm aundren doamet deenen. Krakjt soo aus biem Prädjen un biem Bäden. Nich daut de eensje soo. Jo, daut es, enne Ehe es de Sex krakjt soo fromm, soo aus bäden, Bibel läsen, fausten. Daut es een Deel, waut Gott ons toojedocht haft, wua wie ons freien kjennen aun daut, waut Gott en ons nenjelajcht haft. Enne Jugend, wan maun nich befriet es, eene seksuelle Beziehung haft, dan moakt maun sikj jäajensiedich twei. Soo, Mejales, jie derwen weeten, daut jie, wan een Jung junt leeft, dan woat hee reed sennen to wachten, bat jie junt befrieen. Un woat junt nich sitten loten. Un wan jie ver de Bekjierunk Jeschlajchtsvekjia jehaut haben un junt dan bekjieren, un de Jung sajcht: "Wan du mie daut nu nich jefst, dan woa ekj gonen vetalen, daut ekj daut met die jehaut hab, dan woat die kjeena mea wellen." Dan ran schwind wajch von däm. Wiels dee woat die een Läwen lang kjwälen. Dee woat niemols die respektieren. Väle Mäakjes sent een bät bleed. Un wan soont passieet, dan haben see Angst. Un dan sajen see: "Na jo, oba ekj hab Angst, wiels ekj woa je dan kjeen mea kjrieen." Dan befrieen see sikj met däm. Un nohäa es daut eena, dee opp an romschleit, dee opp an romflieekjen deit, un äa Läwen es kaputt. Du best daut wieet, daut du respektieet woascht. Un wan du aul Sex jehaut hast, dan es Jesus doa toom vejäwen, toom reinwauschen, un dan best du rein. Dan best du soo aus wan daut nie passieet es. Dan kaun die kjeena met däm Finja wiesen, daut es mau soone. Un to de Mana, dee veleicht enne Kolonie fromm läwen, oba enne Pailon foaren no Santa Cruz no de Hure gonen. Weet jie, dee Hur es ver Gott een Mensch, dee krakjt soo väl wieet es aus du un ekj. Un well wie nich vejäten, daut en Jesus siene Vorfahren ne Hur wia, Rahab. Un wie jleewen foaken, daut sitt kjeena, Mana, un wie woaren doafäa von de Jeselschoft uk nich bestroft, soo aus de Frues. Oba Gott sitt daut. Un een Maun, dee soo waut deit, dee kaun siene Fru nich jlekjlich moaken. Dee kaun siene Mejal nich jlekjlich moaken. Däm sien Denkjen woat krank. Un foaken bie soon Jeschlajchtsvekjia komen Dämonen en sien Läwen nenn. Un dan woat hee opp eemol veendat. Un Gott bestroft soone Sind. Soo, ekj wensch junt, daut jie junt rechtich veleewen, oba respektieren un nich junt waut wajchstälen, waut jie junt befrieen. Un daut jie dan een gaunzet Läwen, een goodet, veleeftet Eheläwen toop haben. Daut wensch ekj junt von Hoaten. Daut es een korta Kursus fa, woo sajcht maun daut, fa novios. Väle von dee Parejas, waut ver däm Eheläwen Sex haben, see jleewen, wow, nu woa wie ons befrieen, nu woat et wieda gonen. Dan woat et wieda scheen gonen. Soo aus mie daut jejankat haft ver däm Befrieen, daut woat wada soo scheen gonen. See haben emma waut jestolen, soo aus Walter säd, dan befrieen see sikj met dee Pareja, waut see jleewden, nu woa wie daut wieda läwen, waut wie aus Novios emma jedonen haben. Dan sent see een poa Moonat befriet un säden, daut es kjeen Nies mea. Jeit goa scheen. Un wan daut nich mea Nies es, dan es fa ons Mana sea weinich, välmol waut ons dan no de Fru trakjen deit, wan nich de Sex daut deit. Soo, wan du west nu west een Joa scheen gonen haben, daut bediet, Wan Jesus die daut nich wajchwauschen woat, kloa, doa es emma daut Bloot Jesus, waut daut wajchwauschen kaun, uk nohäa, wan jie daut aul jedonen han. Oba wan du west nu bloos een Stootje scheen gonen, daut kaun bedieden, daut du woascht een Läwen lang han, wua de Sex nuscht fa die es un wua daut kjeen Nies es. Un daut es sondaboa, soo väl parejas komen no ons un dee sajen: "Wie han daut verhäa jedonen, nu sent wie befriet un bäh, jeit nich mea scheen." Un dus, wan du daut nich deist, dan kaun daut soo väl scheena gonen. Amen, amen. Doa es sea väl, sea väl to sajen, es sea, sea wichtich, besondasch de Mäakjes, mucht ekj Moot moaken, de Mejales, daut see opp sikj selfst waut hoolen. Un daut see daut weeten, mie, ekj sie de Tempel Gottes, un mie derft kjeena groot soo aunfoten. Jo? Daut mott gaunz kloa sennen. Un dee Maun, dee junt well, dee woat no junt wachten. Ekj must uk wachten, daut foll mie sea schwoa. Jo, Anita kaun junt daut vetalen, oba dee haud mie kort aun de Täls. Jo, un wie hauden ons daut uk toop berät, wie wullen wachten bat däm befrieen. Oba ons Junges jankat emma seenen, wua de Jrenz es. Jo? Un dan nohäa däm Schoden trajcht moaken, es foaken een Läwen nich lang jenuach. Es foaken een Läwen nich lang jenuach, wan maun sikj waut nemt, waut Gott eenem jäwen well, waut Gott ons schenkjen well. Jo? Soo, well wie ons doch von Gott beschenkjen loten, nich soo? Es doch väl bäta, aus waut stälen. Gott well ons schenkjen, hee well ons rikj moaken, hee well, daut wie jlekjlich sent. De Sproak von de Leew, daut kjenn jie em Internet nu läsen, de fief Sproaken von de Leew, daut jeft doa, wua de Persoonen veschieden reagieren. De eena, dee well Jeschenkje haben, dee well doaraun, daut dee emma doaraun denkjen, daut wan dee Jeburtsdach haft, ooda wan de Oma, ekj meen, emma de besondre Doag em Joa. Un de aundre Persoon es daut wichtich, daut maun toop met am Hus rein moaken deit un oppwauschen un opp däm Hoff Graus schnieden, weet ekj waut. Dän es daut wichtich, toop waut unjanämen. Un dän aundren es daut wichtich, daut maun am aun de Haunt nemt, aunfoten deit un soo. Daut es fa eene aundre Persoon wichtich. Soo daut jeft veschiedne Sachen. Nich aule Menschen sent jlikj. Un wan jie een Liebespoa sent, kjenn jie langsom lieren, waut es de Sproak von de Leew von mienem Poatna. Een groota Deel vom Onheil passieet, daut wie onsen Poatna vesieekjen auntoräden met dee Sproak, dee ons wichtich es. Un de Poatna haft eene aundre Sproak. Kjemt daut nich aun. Dit Program woat en Bolivien produzieet. Wan du Froagen ooda een Thema hast, dan schriew ons no ons Facebook von Ekran ooda schriew ons een E-Mail no ekran@gmail.com.